41 шықәса. Аԥсуала ари қәра дууп ҳәа узҳәом, аха ирацәоуп ари аамҭа иалагӡаны ажәлар ирҿахҳәагахаз аԥсуа телехәаԥшра зыхьӡаз. 1978 шықәса, аԥҵара 6, 19 сааҭ рзы раԥхьаӡа акәны ателехәаԥшра аефир ахь иҭыҵуеит. Абри амш инаркны иахьа уажәраанӡа ҩнаҭацыԥхьаӡа ажәабжьқәа рызнанагоит. 10 секунд. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра. Алиса. Егьа аамҭа царгьы, аԥсуа телехәаԥшра зегь раасҭа изыԥшу ефиртә аамҭаны иаанхоит аԥсуа ҩнаҭацыԥхьаӡа. Аԥҵара 6 аԥсуа телехәаԥшра иамшуп. Иахьа ажәабжьқәа инарываргыланы ателехәаԥшраҿы иаԥҵоуп еиуеиԥшым атематикатә дырраҭарақәа, автортә проектқәа. Хазы игоу аканалк аҳасабала аус ауеит есышьыжь аефир ахь иҭыҵуа адырраҭара «Шьыжьбзиа, Аԥсынтәыла». Акымкәа адырраҭарақәа арежиссиорс дрымоуп Светлана Палԥҳа. Ателехәаԥшраҟны аусура салагеит 96 шықәса инаркны. Иахьа уажәраанӡа аус зуеит. Раԥхьа амонтаж аҟны аус зуан, нас Гурам Артиом-иԥа сиигеит арежиссиоррахь. Аԥсуа телехәаԥшра ари сара сыԥсҭазаароуп. Сашьцылеит, ари сара сыҩноуп. Раԥхьаӡа иргыланы зегьы ирыдысныҳәалоит ҳапрофессионалтә ныҳәа, сколлегацәа зегьы ирзеиӷьасшьоит ақәҿиара дуқәа. Иахьа ателехәаԥшра иаҳа-иаҳа аҽарҭбаауеит, техникала аума, акадрқәа рыла аума, рхыԥхьаӡара иацлоит аусзуҩцәагьы. Акыр шықәса аус зуа ажурналистцәа рԥышәа рымардоит аҿарацәа. Аԥсуа телехәаԥшра еиуеиԥшым аҭоурыхтә етапқәа ирхысхьеит, иуадаҩу амҩа ианысхьеит. Урҭ рыҟны иҟан аиааирақәа, акаҳарақәа. Иахьа аҿыц амҩа иануп, аҿыц аамҭа иануп. Иаҳҭахуп иҵегьы, ахәаԥшыҩцәагьы ирҭахуп аҿыц аамҭа иаҵанакуа апроектқәа. Ирыдысныҳәалар сҭахуп убри инаҷыданы сколлегацәа зегьы, аԥсуа телехәаԥшра аус зызуа, амаҵ азызуа. Newsroom, абас ахьӡуп ателехәаԥшра абызшәала аинформациатә ҟәша акорреспондентцәа рыԥсҭазаара аиҳарак ахьымҩаԥысуа аҭыԥ. Аполитика, аекономика, аҵарадырра, акультура. Ажәакала, аԥсуа ҳәынҭқарра еибаркны измоу ахырхарҭа, атәыла аҩныҵҟа еиԥш анҭыҵ имҩаԥысуа ахҭысқәа ирызку анҵамҭа ахьиуа, аус ахьадыруло абри ижәбо ауадаҿы ауп. Ашьыжь иназыркыз уаханӡа ааԥсарак ҟамҵакәа зус бзианы издыруа ажурналистцәа амш иалагӡаны еизырго аматериал аус адырулароуп аефир иахьӡартә еиԥш. Иҳаҩсыз амшқәа рзы Ԥсҳәа ақыҭан аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рнаҩс иаартын Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан иҭахаз Кавказ ахьшьцәа рбаҟа. Иахьа аԥсуа телехәаԥшра аефир ахь иҭыҵуеит мышкахьы хынтә, иара алагоит ажәабжьқәа рыла. Ашьыжь ҩбызшәак рыла, ашьыбжьышьҭахь асааҭ 4 рзы ԥсышәа мацарала, анаҩс ахәылбыҽха ишаԥу еиԥш ҩбызшәак рыла атәыла ауааԥсыра ажәабжьқәа рызнанагоит аинформациатә маҵзура «Амшеикәшара». Аха уажәы ҳхынҳәып аусуратә мшы алагамҭахь. Амш иалагӡаны ҩбызшәак рыла аус зуа акорреспондентцәа шьыжьнаҵы иццакуеит аҭыхрақәа рахь, аредакциа рҿаԥхьа дҵаны иқәнаргылаз анҵамҭа напаркразы. Аҭыхратә гәыԥқәа еиқәзыршәо акоординатор Шьаризан Аҳәԥҳа аҭел лнапаҿы илкызароуп аусуратә процесс арманшәаларазы. Аҭыхратә гәыԥ насышьҭит, бара уахь бнеиуеит, Алик Агәыхаа амҩа дақәысҵеит, шәагымхакәа шәнеи. Аҭыхратә гәыԥқәа мышкы иалагӡаны иҟарҵоит 12, 13, ианеиҳаӡоу иаҳагьы ирацәоуп, аиҳарак аныҳәақәа ианрыдҳәало, 20, 21, 22 рҟынӡа аҭыхрақәа. Сааҭқәак ирылагӡаны аматериал ҭыхны иаазгаз акорреспондентцәа аамҭа маҷны ирымоуп, атекст аҩны еиҭагәаҭаны аредактор ишҟа инагатәуп. Машәбюро ҳәа иашьҭоуп атекстқәа ахьгәарҭо. Есымша ари ауадаҿы рнапы иҵырхуеит ажәабжь ҿыцқәа. Акорреспондентцәа ртекстқәа рыцклаԥшраҟны аҭакԥхықәра ӷәӷәа рыдуп аредакторцәа. Есыҽны еиԥшӡам. Иҟоуп анҵамҭақәа рацәаны ианҳамоу, иҟоуп ианмаҷу, уи ахҭысқәа ирызку, ҳара ҳхала еиҿаҳкаауа анҵамҭақәагьы ыҟоуп, аиҭагақәа анырацәоу ыҟоуп, убысҟан маҷк ҳаилахоит. Ирыдысныҳәалоит аԥсуа телехәаԥшра, аира, аҿиара зџьабаа аду, иахьа аус зуа аҿар, уаанӡа аус зуазгьы, иахьа аус зуа аҿар ирзеиӷьасшьоит аԥхьаҟа ателехәаԥшра ахьӡ-аԥша иаздырҳаларц, арҿиараҟны аихьӡарақәа аадырԥшларц, ражәабжьқәа рыла ахәаԥшцәа дыргәырӷьаларц. Ҳазну аамҭазы ателерадиоилахәыра анапхгара агәҭакқәа рацәоуп. Аусурақәа мҩаԥысуеит еиуеиԥшым апроектқәа ҿыцқәа раԥҵаразы, адырраҭарақәа реиҿкааразы, иахәҭоу техникала аиқәыршәара, астудиақәа реиҭашьақәыргылара. Иахьатәи аамҭа иашьашәалоу убырҭ аԥсахрақәа роуп еиҳараӡакгьы иаҳҭаху иахьатәи аамҭазыҳәан. Ҳәарада, ари еиҳараӡак иаҳа аҿар роуп знапаҿы иҟало. Убри азыҳәан, убри аҿар, убри иазаагатәуп, убри дырҵатәуп, убри иазнеир. Избанзар, дара рхәаԥшышьа, уажәтәи ашәышықәса ҳа ҳазҭагылоу ахәаԥшышьа зынӡа иузеидкылаӡом усҟан иҟаз. Ҳәарада, аԥсуа телехәаԥшра изхысыз аетапқәа зегьы ҭоурыхла уи иара иаамҭа иақәнагоз етапын. Уажә ианышьақәгылоз акәу, аибашьраан акәу, аибашьра ашьҭахь акәу, уажәы аамҭа иҳанаҭоит зынӡа даҽакы иаҭаху ҳзаанагоит. Убри ҳара аҭак ҟаҳҵароуп, убри иашьашәала иҟалароуп ҳара ҳусгьы. Аԥсуа телехәаԥшра еиднакылоит акоманда ду, акорреспондентцәа, аоператорцәа, арежиссиорцәа, атехникцәа уҳәа аӡәырҩы ателехәаԥшра аҩнуҵҟа еиуеиԥшым аусқәа назыгӡо. Абарҭ зегьы ацәгьеиԥш русеицура иалҵшәоуп есыуа ахыҩнаҭацыԥхьаӡа изхәаԥшуа адырраҭарақәа. Шәыҟаз есымша аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Нала Чхинџьериаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.